No mós kona-ba presu minerais, sa'e, lezizlasaun la'ós ida be sa'e aat liu, maibé ita akompaña karik funu iha Médiu Oriente, ita la hatene bainhira mak funu ne'e hotu. I sei, kada sei sa'e tan, sei sa'e tan. Tanba ne'e mak Konsellu Ministrus mós, ho Ministru Petróleu e Recursos Minerais, hamutuk ho importadores mina ita-nian, importadór mina, importadór buat sira-ne'e gás, ne'e, gazolina, buat sira-ne'e hotu. Sira sei haree nafatin, haree nafatin, estuda nafatin, oinsá maka ita tenke garante to'o fim do ano la falta mina. Mas ita kuandu temi dehan la falta mina, la'ós de'it mai iha Timor, ne'e. Fatin barak sei hetan ne'ebé, ita atu dehan karik dehan sei hadau malu, hadau malu, ne'ebé ita sei garante katak sei la falta, la signifika katak ita iha garantia tomak mina ne'ebé ita gasta agora ne'e ba to'o ne'ebá, mas pelumenus sei la falta mina. Ohin loron mós, motór de'it, kareta de'it, setan ida be naran kema ne'e, imi koñese ka lae? Koñese setan be naran kema ne'e? Ai, ita la'o. Minutu 5 tiha ita la'o fali metru 1. Minutu 5 tan ita la'o metru 2. Ne'ebé, barak atu mate, ne'e maka sei aviza ba sosiedade tomak, dehan, redús daudauk ona, redús daudauk ona. Tanba lae, ita bele hetan mina to'o tinan 2 mós, fulan tolu haat ho be la'o bá la'o mai halimar halimar de'it ne'e, mina sei hotu tanba buat ne'e la'ós mai ita de'it, mai mundu tomak. Ne'e garante ida-ne'e, no mós oinsá maka povu sosa ne'e labele, presu labele sa'e. Ida-ne'e mós tanba funu iha implikasaun, ha'u horikalan haree iha CNN, haree iha Al Jazeera, haree iha BBC. Funu ne'e sei provoka falta de hahán ba 45 milhões. Ne'e horiseik nian, 45 milhões. Fulan ida tan kala 60 milhões. Ne'ebé, ita mós bele konsidera, tanba ita-nia produsaun seidauk boot, buat sira-ne'e hotu, bele konsidera iha buat ida-ne'e, tanba ne'e mós maka governu horiseik mós haree ona oinsá maka garante hahán to'o iha fim do ano, ne'ebé, buat ne'e sei la'o, ita sei haree.